Anan. Yan, yan. Sunsin. Hindi. Anan. Kote. Hindi. Anan. Yes. Hindi. Titin. Hindi. Sidi. Hindi. Tende. Hindi. Anan. Sin. Hindi. Sindin. Hindi. Isus. Hindi. Dan. Hindi. Ikuyay. Hindi. Kan. Hindi. Tende. Sun. Hindi. Dan. Su. Hindi. Hindi. Sunan. Ano? Pita. Ay, ang galing! Galing! Galing ni baby. Galing nyo talaga si Pita. Yay! Indo. Ano yan? Ulit yan? Anan. Pita. Yay! Ang galing! Pita! Dali pa. Isa pa raw. Okay, tat. Hindi mo, Chen. Anan. Fun. Tapos na, tapos na. Tita, paano ba hihinto? Stop.